пултӑр. Черетлӗ эрне вӗҫленсе пырать. Эппин, иртнӗ кунсене пӗрле аса илер-ха. Аслисен те, ачасен те ҫак кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ ыйту вӗренӳ ҫулне хатӗрленсе ҫитесси. Ашшӗ-амӑшне тата вӗрентекенсене пулӑшас тесе ҫурла уйӑхӗн 28-мӗшӗнче кӑҫалхипе 8-мӗш хут Пӗтӗм Раҫҫейри пуху иртет. Ашшӗ-амӑшӗн пухӑвӗ видеоконференци пек пынӑран унта мӗн сӳтсе явнине кашниех онлайн мелпе пӑхма пултарать. Вӗрентӳпе ҫыхӑннӑ ыйтусене Раҫҫей Федерацийӗн ҫутӗҫ министрӗ Сергей Кравцов хуравлӗ. Вӗсене маларах ОРС 2021-ре пӑнчӑ ру сайта ярса пама пулать. Унсӑр пуҫне ҫутӗҫ министерствин социаллӑ тетелсенчи страницисенче те вырнаҫтарма май пур. Вӗсенчен чи ҫивӗччисене пухура сӳтсе явӗҫ. Раҫҫейри пӗрремӗш аграри шкулӗ Муркаш районӗнчи Кашмаш ялӗнчи пӗлӳ ҫурчӗ вӑхӑтра хута каймалла. Контрактпа килӗшӳллӗн авӑн уйӑхӗччен подрядчикӑн ӗҫсене вӗҫлемелле. Анчах та хальлӗхе Кашмаш шкулне ҫӗклесси палӑртнинчен юлса пырать. Сӑлтавӗ проектпа смета хучӗсене улшӑнусем кӗртме тата патшалӑх тӗрӗслевне ҫӗнӗрен тухма тивни. Шкула вӗренӳ наци проекчӗпе тӑваҫҫӗ. Унта 108 ача пӗлӳ пухӗ. Республика ертӳҫи Олег Николаев шкула вӑхӑтра хута ямаллине палӑртрӗ. Хальлӗхе ҫуртӑн 98% хатӗр. Шкул патне пымалли ҫула туса пӗтернӗ. Тавралӑха хӑтлӑх кӗртессипе чылай вӑй хумалла-ха. Пӗлӳ ҫуртӗнче лифт лартмалла, шалти ӗҫсене вӗҫлемелле, вӗренӳ пӳлӗмӗсем валли хатӗрсем туянса вырнаҫтармалла. Вӑрмарти Шуҫӑм ача садне иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗнчех никӗсленӗ пулнӑ. Сӗтел-пукан тӑвакансен ачисем валли тесе уҫнӑ ӑна ун чухне. 85 ача вырнаҫтарма пултаракан кермен вӑхӑт иртнӗҫемӗн, паллах, кивелсе, юхӑнсах пынӑ. Кӑҫал унта тӗп юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Вырӑнти ӗҫ-хӗлпе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Ку ӗҫсене пурнӑҫлама 14 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Проектпа килӗшӳллӗн ҫивиттине сӳтмелле, шалтан вут-кӑвартан упрамалли шӗвекпе сӗрмелле, чӳречесене улӑштармалла пулнӑ. Ҫавӑн пекех шыв, сывлӑш ҫӳрекен пӑрӑхсене ҫӗнетнӗ. Ку ӗҫсем туллин пурнӑҫланнӑ. Тепӗр ҫул тавралӑха тирпей-илем кӗртме палӑртнӑ. Халь туса панӑ ремонт пек пӗрре те пирӗн ҫакӑн пек тӗплӗ ремонт пулман. Юлашки вӑхӑтра республикӑра пулса иртекен улшӑнусем шкулсене, садиксене питӗ вӑйлӑ косметический ӗҫ мар, тӗплӗн ремонт туса, улӑштарса, илемлетсе, тасатса, лайӑхлатса пыраҫҫӗ. Эпир ҫавӑншӑн питӗ савӑнатпӑр. Тав тӑватпӑр. 37 ҫул хушшинче пӗртте пулман. Ҫакӑн чухлӗ хаклӑ хӑна килни те пулман. Тата самое главное ҫак садик ремончӗ пулман. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне вӗсен тепӗр ырӑ хыпар та пур. Ача сачӗ республика Пуҫлӑхӗн грантне илме тивӗҫнӗ. Вӑрмарсем методика пособисем ҫӗнетес, пуянлатас шухӑшлӑ. Ҫапла ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен шутлӑ кунсем кӑна юлчӗҫ. Республикӑри 90 вӗренӳ ҫурчӗ тӗпрен ҫӗнелмелле. Проект тӑрӑх вӗсенче ҫивитти улӑштармалла, шалти пӳлӗмсене сӑрламалла, сантехника хатӗрӗсене ҫӗнетмелле тата ытти ӗҫ те пурнӑҫламалла. Пӗлтӗр Вӑрнарти шкула вӑхӑтра уҫӑлманни пуриншӗн те кӗтменлӗх пулнӑччӗ. Куславкка районӗнчи Тӗрлемесри шкулта та кӑҫал ачасем парта хушшине юпа уйӑхӗнче кӑна ларӗҫ. Сӑлтавӗсене Регина Кубайкина уҫӑмлатать. Йӗпе-сапа пуҫланиччен урамри ӗҫсене пурнӑҫласа ӗлкӗресшӗн Куславкка районӗнчи Тӗрлемес шкулне тӑвакансем. 1871 ҫултах никӗсленӗ пӗлӳ ҫурчӗ ҫулсерен кивелсе пынипе 2001 ҫулта унӑн ҫӗнӗ ҫуртне тунӑ. 400 ытла ача парта хушшине лармалла кунта. Таврари 10 ялтан шӑпӑрлансем вӗренме ҫӳреҫҫӗ ку пӗлӳ ҫуртне. Тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерме 47 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Строительсем уйӑх ҫурӑ каялла яваплӑ юсава пуҫӑннӑ. Проект тӑрӑх юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче ку пысӑк ӗҫ вӗҫленмелле. Васкатпӑр, хамӑрӑн мӗнпур ҫынна ку ӗҫе явӑҫтаратпӑр теҫҫӗ строительсем. Пӗлӳ кунне кӗҫӗн классем кӳршӗ ялта кӗтсе илеҫҫӗ. Аслисене вара куҫӑмсӑр майпа вӗрентме палӑртнӑ. Материалсем хакланни социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртме чӑрмав кӳмелле мар терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Материал хакӗсем те самаях хӑпарнӑ пирки ӗҫсем те пӗртак йывӑрлӑхсем пулчӗҫ ҫак ӗҫсенче. Унсӑр пуҫне, паллах, ӗнтӗ яланхи пекех проект пахалӑхӗ те ҫак ӗҫсем ҫине хӑйӗн шӑпине, хӑйӗн тӗпине хучӗ. Анчах та калас пулать, ҫакӑн пек чӑрмавсем самаях нумай шкулта пулманни савӑнтарать. Ку шкулсем, ҫак 1 сентябрьте уҫӑлман шкулсем теҫеткерен те сахалтарах пулни савӑнтарать. Куславккари 3-мӗш шкулта та юсав ӗҫӗ хӗрӳ пырать. Талӑкра 48 сехет пулсан аванччӗ. Подрядчикӑн ҫурла уйӑхӗн 25-мӗшӗнче ку объектра юсавсене вӗҫлемелле. Ҫапах та строительсем 5 кун ыйтаҫҫӗ. Вӗрентӳ учрежденийӗсенче хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ те тӗпре пулмалла. Ун пирки паян Раҫҫейӗн синкерлӗ лару-тӑру министерствин пуҫарӑвӗпе федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче иртнӗ канашлура калаҫрӗҫ. Охраны периметра входной группы школ. Тутарстан Республикинчи пек хӑрушӑ пулӑм ытти регионта ан тухтӑр. Паллах, ку питӗ тӑкаклӑ. Росгварди тата ытти тытӑмсем, сире пурне те тархасшӑн ҫак ӗҫе витӗмлӗрех пурнӑҫлама ыйтатӑп. Чӑваш Енре 896 вӗрентӳ учрежденине тӗрӗслеҫҫӗ. Студентсен общежитийӗсенче пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе 13 йӗркесӗрлӗхе тупса палӑртнӑ. Пӗтӗмӗшле 14 юридици сӑпатне административлӑ штраф панӑ. 153 тӳре-шаран та вӑхӑтра ҫак ыйтусене татса паманшӑн кӗсьене ҫӳхетме тивет. 7 ӗҫе суда ярса панӑ. Хальхи вӑхӑтра 133 объектра пушар хӑрушсӑрлӑхӗн техникине пӑхӑнманнине ҫирӗплетнӗ. Шупашкар, Патӑрьел, Вӑрнар, Куславкка, Хӗрлӗ Чутай районӗсенчи объектсене ҫӑлавҫӑсем уйрӑмах тимлӗхре тытаҫҫӗ. Пушарсем час-часах тухнипе ҫыхӑннӑ ку. Вӗрентӳ учрежденийӗ ҫывӑхӗнчи ҫул каҫмӑшсене тимлӗх уйӑрасси пирки те калаҫрӗҫ канашлура. Светофор ҫуран ҫӳрекен валли ҫул пулмалла ҫывӑхра. Ачасемпе те, аслисемпе те профилактика ӗҫӗсем ирттермелле терӗҫ. Чӑваш Республикин социаллӑ экономика аталанӑвӗн программине хӑш-пӗр улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Унта патшалӑхӑн индустри паркӗсене тунӑ ҫӗре укҫа ытларах яма палӑртаҫҫӗ. Патӑрьел районӗнчи индустри паркне хута яма малтанласа 496 миллион тенкӗ ытла палӑртнӑ пулнӑ. Ҫитес ҫул кунта электричество, шывпа канализаци, газ тытӑмне йӗркелемелле. Паллах, кун хыҫҫӑн парк патне пымалли ҫул ыйтӑвне те мала кӑларӗҫ. Хальлӗхе кунта 7 резидент хӑйӗн объекчӗсене вырнаҫтарма кӑмӑл тунӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчи индустри паркӗнче инженери тытӑмне тума ҫеҫ 570 миллион тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Йӑлтах йӗркелесе ҫитерсен кунта резидентсен хисепӗ пысӑк пулмалла, паян 15-ӗн кунта ӗҫлеме палӑртнӑ та. Ҫӗнӗ Шупашкарта индустри паркӗ хута кайсан 400 ытла ӗҫ вырӑнӗ пулать. Ҫанталӑк лайӑх тӑни ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансене вӑй-хӑват тата шанчӑк парать. Хальлӗхе 254 пин гектар ҫинче тӗш тырӑ тӗшӗленӗ. Ку палӑртнин 84 проценчӗ пулать. Канаш тата Елчӗк районӗсенче вырма вӗҫленсех пырать ӗнтӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак таранччен Чӑваш Енре 508 пин тонна ытла ылтӑн пӗрчӗ пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра тухӑҫ гектартан 34 центр тухса пынӑ пулсан, кӑҫалхи кӑтарту 14 центр пӗчӗкрех, эппин, кашни гектартан вӑтамран 20 центр пулать. Кунсерен хире 620 ытла комбайн тухать, талӑкра вӗсем 20 пин гектар майлӑ ҫапаҫҫӗ. Елчӗк районӗнче уй-хир карапӗсен хисепӗ пур районтан та пысӑкрах. Кунсерен 55 комбайн ӗҫе тухать. Хӗвеллӗ кунсем тӑни ака валли ҫӗр хӑвӑртрах хатӗрлеме май парать. Хальлӗхе 79 пин гектар ӗҫе кӗртнӗ. Ку пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтринчен 10 пин ытла гектар нумайрах. Кӗрхисене вара паян 14 районта акаҫҫӗ. Муркашсен кӑтартӑвӗ савӑнтарать, 2 пин гектар ҫинче кӗрхисем вӑй илеҫҫӗ те ӗнтӗ. Ҫӗрпӳсем те вӗсен хыҫҫӑн хӑвалаҫҫӗ. Ҫак вӑхӑт тӗлне иртнӗ ҫул республикӑра 100 гектар ҫинче ҫеҫ кӗрхисене акнӑ пулнӑ. Каларӑмӑр ӗнтӗ, вырма ӗҫӗсемпе пӗрлех кӗрхи ака-суха ӗҫӗсем те хӗрсе пыраҫҫӗ. Палӑртмалла, ку ӗҫе кӑҫал пӗрремӗш ҫӗрпӳсемпе куславккасем пуҫӑннӑ терӗмӗр. Малтисем ӗҫсем мӗнле пынипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ҫавал тӑрӑхне ҫитсе курчӗ. Унтан Алексей Зотиков корреспондент хыпарлать. Ҫурла уйӑхӗ ҫӗр ӗҫченӗшӗн хӗрӳ вӑхӑт. Тӗш тырра пуҫтарса илме те, кӗрхи культурӑсене акса та ӗлкӗрмелле. Кашни ӗҫӗн хӑйӗн вӑхӑчӗ, ӑна вӑхӑтра пурнӑҫламалла, тет Ҫӗрпӳ районӗнчи Куснар хуҫалӑх ӗҫченӗ Олег Андриянов. Вӑл 38 ҫул тимӗр утпа ӗҫлет. Техникӑна тирпейлӗ тытнӑшӑн кӑҫал ӑна ҫӗнӗ трактор шанса панӑ. Руль пӑрас енчен ҫӑмӑл, питӗ ҫӑмӑл пурӑна вырӑнтах ҫаврӑнатӑн. Гидравлика ман питӗ килӗшет. Йӑлтах вӑхӑтра ӗҫлесе пырать агрегатсене. Урӑх мӗн ӗнтӗ. Это ҫаврӑнас енчен туртӑм вӑйӗ халь ман 82 шутланать вӑл. Любой ҫанталӑкра бомба тӗрленӗ ӗҫсем тума пултаратпӑр. Хӗр ҫӗнӗ тракторпа ӗҫлес кӑмӑл татах та ӳсет, тет Олег Николаевич. Кабинӑра силлентермест, шӑв-шав кӗмест, сывлӑш сивӗтмелли хатӗр те пур. Ҫанталӑк май парсан акана ик эрнере вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ ҫӗрпӳсем. Ӗҫ хӑвӑртлӑхӗ, паллах, техника юсавлӑхӗнчен нумай килет. Эпир кӑҫал техника кӗркунне татах ҫӗнӗ илесшӗн. Пӗлтӗр эпир 80 миллионлӑх техника илтӗмӗр. Пирӗн плансем 75% таран мехпарк ҫӗнетсе илме. Пока программӑсем пур чухне ҫак программӑсемпе усӑ курса юласшӑн. Ҫак программӑсем, конечно, сире вӑйлӑ пулӑш параҫ пире. Ҫӑмӑллӑх пур, туйӑнать. Хуҫалӑхра ака-суха 7-мӗш кун пырать. 200 гектара яхӑн лаптӑк ҫинче кӗрхи тулӑ акнӑ ӗнтӗ. Пӗтӗмпе 1000 гектар ҫинче акма тӗллев лартнӑ. Халӗ ӗлӗкхи пек мар. Алпа тырӑ пушатмастпӑр, вон машина килет, шнекпа тырӑ орса тӑратпӑр. Эпир кунта ҫӑлкки ҫинче хамӑр напарникпа тырӑ мӗнле каннисене ӗнтӗ ҫав тусан чул ларасса пӑхкаласа тӑратпӑр. Так ӗҫсем чиперех пыраҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче пӗтӗмпе 7000 гектар лаптӑка акмалла. Хальлӗхе ҫиччӗрӗшне ӗҫе кӗртнӗ. Ака малалла пырать. Паянхи ертӳҫӗсен мал ӗмӗтлӗ пулнипе пӗрлех тӗрлӗ программӑсемпе ӗҫлеме пӗлмелле, инвестици проекчӗсем хатӗрлеме хӑнӑхмалла. Пурин валли те пӗр пек аталанмалли майсем туса паратпӑр, терӗ эрнекун Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов район администрацийӗсен ертӳҫисемпе ирттернӗ канашлура. Республикӑри ял хуҫалӑхра тӑрӑшакансене патшалӑх 51 енӗпе пулӑшма хатӗр. Анчах мӗншӗн малти ретре яланах 5 район кӑна-ха? Ку ыйтӑва пирӗн корреспондент вырӑна ҫитсе тишкерчӗ. Тыр-пул тухӑҫлӑхӗ, усӑ курман ҫӗрсене ӗҫе кӗртесси, ӑратлӑ выльӑх шутне ӳстересси, ялсене ҫулсем сарасси, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтересси, хальхи йышши техникӑна туянасси, хамӑр тӑрӑхра туса илнӗ чӗр тавара тирпейлесе сутлӑха кӑларасси, ял малашлӑхӗ. Тем тӗрлӗ ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ республикӑри ял хуҫалӑх министерстви йӗркеленӗ канашлура. Паллах, район администрацийӗсем май килнӗ таран ҫӗнӗ программӑсене хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫапах та пӗрисем малтан мала талпӑнаҫҫӗ. Уйрӑмах Шупашкар, Патӑрьел, Ҫӗрпӳ, Вӑрнар, Елчӗк районӗсем теприсене вара тӗрлӗ проекта хутшӑнма тем чӑрмантарать. Пысӑк компанисене, пысӑк холдингсене советлесшӗнех мар. Пирӗн район территорийӗнче 13 000 килти хуҫалӑхсем, каждый хуҫалӑхра тӗрлӗ культурӑсем туса илеҫҫӗ. Кишӗрӗ, чӗкӗнтӗрӗ, ҫевокӗ тата ыттисене те. Ҫавсем ӗҫлесе туса илсе, мӗнле калас, халӑхӑн кӗсйине укҫа кӗрет пулсассӑн, эп каласшӑн ялӑн пуласлӑхӗ, район пуласлӑхӗ, республика пуласлӑхӗ. Ҫавӑнпа та хамӑр район территорийӗнче эпир ҫав агропарк тӑвас пирки хускалса кайрӑмӑр. Чӑннипех те вӑл савӑнтарать вӑл. Ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре-ши? Патӑрьелсем конкурса хутшӑнма хутсем хатӗрличчен чи малтан халӑхпа пухӑнса ӗҫлетпӗр. Вӗсен ӗмӗтне ыйтса пӗлетпӗр теҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствин пуҫарӑвӗпе малашне тухӑҫлӑ ӗҫлекен хуҫалӑхсен тӗслӗхӗпе пурне те паллаштарас тӗллевлӗ. Ҫак та районсем тӗрлӗрен нимӗн калаҫса татӑлтӑмӑр эпир. Эпир кашни районӑн вӑйлӑ майӗсене те тупрӑмӑр паянхи кун, ҫитменлӗхӗсене те. Ҫавӑнпа ҫитес вӑхӑтра пӗр уйӑх ҫурран те октябрь пуҫламӑшӗнче ял хуҫалӑх уявне тӑвас умӗн ҫак районсемпе тӗл пулса Вашакпара кашни район тухса хӑйсен проектне хӳтӗлет. Чӑваш Енӗн пуҫарӑвӗпе республикӑн экономикӑпа социаллӑ аталанӑвӑн комплекслӑ программине 2025-мӗш ҫулччен йышӑннӑ. Кашни муниципалитет хӑйӗн инвестици проектне сӗннӗ. Вӗсем хут ҫинче ҫеҫ мар, пурнӑҫа кӗрсе пымалла, терӗҫ канашлӑва йӗркелекенсем. Ҫавӑнпа та кашни муниципалитетри хуҫалӑхӑн бизнес-план хатӗрлемелле пулать. Ял хуҫалӑхра тӑрӑшакан специалистсене малашне Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнче тӗллевлӗ хатӗрлеме пуҫлаҫҫӗ. Кӑҫалхи конкурсра пӗр вырӑна 9 ҫын. 20 ҫул хушшинче кун пекки пӗрре те пулман теҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Лисицын. Сыснасен Африка чирне алхасма парас мар тӗлӗшпе республикӑра ҫивӗч йӗркесем йышӑнаҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, лаборатори тӗпчевӗ Муркаш тӑрӑхӗнчи Тури Панкли ялӗ ҫывӑхӗнче тытнӑ хир сысни Африка чумипе чирлӗ пулнине ҫирӗплетнӗччӗ. Ҫавна май халӗ район территорийӗнче карантин. Иртсе ҫӳрекен машинӑсен чарӑнмалла, багажра мӗн пуррине кӑтартмалла. Муркаш тӑрӑхӗнче пурӑнакансен халӗ ҫак йӗркене пӑхӑнмасӑр кил-ҫурт таврашне ҫитме те, унтан тухма та ирӗк ҫук. Кунти ҫул ҫинче тӗрӗслев посчӗ тӑрать, санитарипе йӗрке хуралӗн пункчӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Ял тата хушма хуҫалӑхсенче сыснасене, вӗсен аш-какайне, ҫавӑн пекех сунарҫӑсем тытнӑ хир сыснисене илсе тухса ятарласа палӑртнӑ вырӑнта ҫунтараҫҫӗ. Куратпӑр, шӑтӑк чавнӑ ветеринари правилисене пӑхӑнса юнашар ҫунтарнӑ хыҫҫӑн килне ҫак шӑтӑкра пытараҫҫӗ. Кайран унта курган туса хураҫҫӗ, карта тытаҫ тата указатель ҫак вырӑнта Африка сыснисен чирӗпе, чумипе ҫунтарнӑ сыснасен вырӑнӗ тесе паллӑ тӑваҫҫӗ. Сыснасене ҫунтарни кил хуҫисемшӗн пысӑк ҫухату. Ҫавӑнпа та вӗсене тӳснӗ тӑкаксемшӗн саплаштару укҫине пӑхса хунӑ. 1 килограмм чӗрӗ сыснашӑн 119 тенкӗ те 82 пус, 1 килограмм сысна ашӗшӗн 265 тенкӗ те 47 пус, 1 килограмм шӑмӑсӑр сысна ашӗшӗн 335 тенкӗ те 88 пус тӳлӗҫ. Сыснасен Африка чумипе ҫыхӑннӑ ыйтусене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тунтикунсерен ирттерекен канашлура та сӳтсе яврӗ. Ку, паллах, экономика. Республика тытӑмӗшӗн пысӑк ҫухату. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗллев республикӑри лару-тӑрӑва лайӑхлатса инвестицисем явӑҫтармалли йӗркесем тӑвасси, палӑртрӗ вӑл. Хальлӗхе хӑрушлӑх зонинче Муркашпа Элӗк районӗсем. Ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗччен Мӑн Шӗвӗш, Ҫатракасси, Шетмӗпуҫ, Йӳҫкасси ял тӑрӑхӗсенчи сыснасене илсе тухмалла. Сӑнав лапамӗсен йышӗнче Элӗк, Красноармейски, Етӗрне тата Шупашкар районӗсенчи уйрӑм ялсем. Ҫак тӑрӑхсенче пурӑнакансен йышӑнупа ҫирӗплетнӗ йӗркесемпе асӑрхаттарусене пӑхӑнмалла пулӗ. Пирӗн районта паян ветслужба ҫак карантинный мероприятисене тытса тӑрассипе ӗҫлесе пырать. Пӗтӗмӗшле район территорийӗнче 5 блокпост, иккӗшӗ вӑл республика ҫулӗ ҫинче, виҫҫӗшӗ пирӗн ҫул ҫинче. Пӗтӗмӗшле ҫак халӑхран сысна пуҫсене илсе тухса пӗтермелли ӗҫсене вӗҫленӗ иртнӗ шӑматкунах ӗнтӗ. Ну, халь ӗнтӗ ҫавӑн пекех Министерство природных ресурсов урлӑ тата дирекци урлӑ ӗҫлеҫҫӗ ҫак дикий каменсем тытас ӗҫсемпе, хирсем тытас ӗҫсемпе ӗнтӗ. Халӑх ӑнланса йышӑнчӗ ҫакӑн пек мерӑсене ӗнтӗ. Ну, ытлашши савӑнса мар, савӑнса тесе каламастӑп, но шутлатӑп ӗнтӗ ҫак ҫитес вӑхӑтра ҫак компенсацисене пурте илеҫҫӗ тесе. Ҫавӑнпа та, ну, пирӗн тӗп тӗллев паянхи кун ҫак чире малла сарӑлтарас мар. Паллах, чӗрчунсем те чирлеме, асапланма пултараҫҫӗ. Анчах вӗсем мӗн ыратнине тата хӑйсене мӗн пӑшӑрхантарнине пӗлтереймеҫҫӗ. Ун пек чухне тӑватӑ ураллӑ хӳреллӗ туссем патне выльӑх-чӗрлӗх тухтӑрӗсем васкаҫҫӗ. Шӑпах ҫурла уйӑхӗн 31-мӗшӗнче ветеринар ӗҫченӗсем хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре кӑҫал 10 районта ветеринарсен пӗрер мобильлӗ ушкӑнне йӗркелӗҫ. Вӗсем авӑн уйӑхӗнче ӗҫлеме пуҫламалла. Ӗне хавшас пулсан васкавлӑ пулӑшу килсе шултра мӑйракаллӑ выльӑха ура ҫине тӑратӗ. Хальлӗхе ку тӗрӗслев евӗр кӑна-ха. Енчен те вӑл ӑнӑҫлӑ пулсан ӑна республикӑри кашни районтах ӗҫе кӗртмелле. Кун пирки ҫак эрнере Шупашкар районӗнчи выльӑх-чӗрлӗх пӑхакансен семинарӗнче пӗлтерчӗҫ. Уважаемые гости, начинаем нашу выводку самого молодого представителя нашего стада, быка по кличке Джен Пауло, галштинской породы. Джен Пауло, Хазар, Метеор, Кросс тата ытти те. Куравра 12 вӑкӑр ҫавӑтса тухрӗҫ. Вӗсенчен 10-шӗ Голштин, иккӗшӗ Айршир ӑратлӑ выльӑх шутне кӗрет. Кунта кӑтартнӑ вӑкӑрсенчен иккӗшӗ пирӗн хуҫалӑхра ӗҫлеҫҫӗ. Ку вӑл Бостонпа Хазар. Эпир вӗсене яланах пӑхсах тӑратпӑр. Ӗнесем пӗтӗлентересси пысӑк вӗсен. Эпир выльӑхсене мӑйракасӑр тума ятарласа мӑйракисене ҫунтаратпӑр пулсан, кунта Хазар уже ген комолости тетпӗр. Асӑннӑ ген ӗнесен мӑйракине аталантарма памасть, вӗсем ҫук. Ку шултра выльӑха пӗр-пӗрне суранлатасран сыхлать. Ӑратлӑ вӑкӑрсен тепӗр паха енӗ – сӑвӑма ӳстересси. Унччен ӗнесем шутсӑр нумаях паман пулсан, халь юлашки ҫулсенче ӗнесем сӗтне хушсах пыраҫҫӗ. Жир тата белок та пысӑкланса пырать. Эпир вӗсен вӑрлӑхӗпе шутсӑр кӑмӑллӑ ӗнесем лайӑх чупса юлаҫҫӗ. Унччен эпир ӗне пуҫне 5000 литр сунӑ пулсан, халь 9000 ҫывхаратпӑр ӗне пуҫне. Ӑратла мӑкӑрпа чуптарнӑ ӗнесем сӗтне аван параҫҫӗ. Вӗсен жирӗ те пысӑк, 4% ҫитерет. Белокӗ вара 3 те 20, 3 те 25 ҫавӑн пек. Вара тути те вӗсен питӗ аван, тутлӑ. Предприятире пӗтӗмпе 24 вӑкӑр. Вӗсем мӗн чухлӗ хаяртарах, вӑрлӑх пахалӑхӗ ҫавӑн чухлӗ пысӑкрах. Вӑкӑрсен пурнӑҫӗ те вӑрлӑх шайӗнчен нумай килет, тет Зоя Ерумина выльӑх пӑхакан. Вӑл 20 ҫул ҫак ӗҫре вӑй хурать. Недавно вӑкӑр тӗкрӗ мана. Ой, больничный ҫинче лартӑм. Халӗ ун урисем иртсе каймаҫ, алли те иртсе каймарӗ-ха. Ӗҫлеп ҫамӗкех. Мӗншӗн тӗкрӗ вара вӑл? Тарттарса ятӑр пуль? Этот поставной хата вӑл поставнойне кӗрсе тытма тӑтӑм та. Просто пачӗ. Лартнӑ урисене кӑларса ӗлкӗртӗм эп. Аллисем юлчӗҫ те все. Алран нушалантарчӗ. Ҫапах та вӗсен йышӗнче йӑвашшисем те пур. Вӗсем вӑрҫнине юратмаҫҫӗ, ҫилленеҫҫӗ. Ачашлӑхпа анчах вӗсене тытма пулать, палӑртать Зоя Викторовна. Предприятире 600 000 ытла доза вӑрлӑх пур. Пӗр виҫе 0,25 миллилитрпа танлашать. Кашни вӑкӑр хӑйӗн пурнӑҫӗнче 30-40 пин доза вӑрлӑх парать. Республикӑра ӑратлӑ ӗне выльӑхпа ӗҫлекен 18 предприяти. Вӗсенчен 17-шӗ сӗт туса илессипе, пӗри аш-какайпа ӗҫлет. Ӑратлӑ выльӑхпа ӗҫлекен предприятисен тухӑҫӗ те 20-30% ытларах. Паллах, вӗсен хакӗ те пысӑкрах. Ҫапах та ӑратлӑ выльӑхпа тӑкаксене кӗске вӑхӑтра саплаштарма пулать, палӑртать Сергей Артамонов. Республикӑри хуҫалӑхсенче суса илнӗ сӗтӗн ҫурри ытла тӳпи ӑратлӑ выльӑхпа ӗҫлекен предприятисен. Республикӑн тӗп суйлав комиссийӗнче 2 кун шӑпа ячӗҫ. Малтан пичет хатӗрӗсенче хӑш кандидатпа партин мӗн чухлӗ лаптӑкра агитаци ирттерме май пуррине палӑртрӗҫ, унтан вара тепӗр кунхине телерадиоканалсенчи эфир вӑхӑтне ҫирӗплетрӗҫ. Пӗтӗмпе 4000 минута яхӑн. Партисемпе кандидатсем ҫак вӑхӑтра тӳлевсӗрех хӑйсем ҫинчен каласа пама пултараҫҫӗ. Номер 7. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думине тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне суйлава хутшӑнакан партисемпе кандидатсем ҫапла мӗнле черетпе пичетленессине, эфира тухассине палӑртрӗҫ. Закона пӑхӑнуллӑн вӗсен хаҫатпа тата телевиденинче тӳлевсӗр усӑ курма май пур вӑхӑтне тата пичет калӑпӑшне. Ҫак иккӗн хушшинче эпир кашни партине, кашни кандидата мӗн чухлӗ калӑпӑш эфир тата мӗн чухлӗ калӑпӑш хаҫатри пичетлеме пуррине ирттертӗмӗр. Авӑн уйӑхӗн 16-мӗшчен кандидатсем тата политика партийӗсем средства массового хатӗрсенче агитаци ирттерме май пур. Эфир вӑхӑтне тата пичет калӑпӑшне палӑртса шӑпа янӑ ҫӗре 7 телерадиоканал тата республикӑри 30 яхӑн хаҫат хутшӑнчӗ. Пур кандидатпа парти те пӗрешкел вӑхӑтра тата пичет лаптӑкӗнче хӑйсем ҫинчен пӗлтерме пултараҫҫӗ. Агитаци материалӗсем ирхине е каҫпа каяҫҫӗ. Ҫакна кашни телерадиоканал е редакци хӑй палӑртать. Наци телекуравӗ, наци радиовӗ тата тӑван радио суйлавпа ҫыхӑннӑ материалсемпе паллаштарма кунсерен ҫуршар сехет уйӑрать. Тӗп суйлав комиссийӗн ҫывхарса килекен суйлавччен 3 миллион та 600 пине яхӑн бюллетень пичетлесе кӑлармалла. Ку ӗҫе йӑлана кӗнӗ йӗркепе Чӑваш Ен издательство ҫуртӗнче пурнӑҫлаҫҫӗ. Хальлӗхе Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думи суйлавӗпе ҫыхӑннӑ хутсене хатӗрлеҫҫӗ. Татьяна Раевская корреспондент кайса курса килчӗ унта. Ҫапла бюллетеньсем пӗрин хыҫҫӑн тепри пичетленсе тухаҫҫӗ. Чӑн малтанах вӗсене типографи ӗҫченӗсем тимлӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Кашни листовка тӗсӗпе те, калӑпӑшӗпе те уйрӑлса тӑрать. Вӗсем ҫинче пуринче те хӳтӗлев палли пулмалла. Куҫа курӑнманнине специалистсем лупӑпа сӑнаҫҫӗ. Пӑрахӑҫланнисене ятарлӑ актпа тӗп тӑваҫҫӗ. Тӗп суйлав комиссийӗн валли бюллетеньсем пичетлеме пуҫларӑмӑр. Ҫак ӗҫе талӑкӗпех пурнӑҫлатпӑр. Йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем кунтах пӑхса тӑраҫҫӗ. Ҫитес кунсенче ҫак ӗҫе пурнӑҫлама тӑрӑшатпӑр. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче кашни суйлавҫӑ алла 4 бюллетень илет. Иккӗшӗ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗпе, тепӗр иккӗшӗ Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин суйлавӗпе ҫыхӑннӑ. Авӑн уйӑхӗн 8-мӗшӗччен ку ӗҫе пурнӑҫлама палӑртаҫҫӗ типографире. Чӑваш Енре пичетленӗ бюллетеньсене Раҫҫей Федерацийӗн гражданӗсем пурӑнакан Беларусь Республикине те ярса пама палӑртаҫҫӗ. 4700 бюллетене ҫитес вӑхӑтра ют ҫӗршыв ӗҫченӗсен министерстви урлӑ куҫарса парӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Ҫывхарса пыракан суйлава уҫӑмлӑ та саккунпа килӗшӳллӗн ирттермелле. Ҫак тӗллевпе пурнӑҫлама Роспотребнадзор тата Общество палатин ӗҫченӗсем пулӑшӗҫ. Пур пӗр пин те 108 суйлав лапамӗнче те мӗн пулса иртнине видеосӑнав хатӗрӗсем ӳкерсе тӑрӗҫ. Суйлав йӗркине тимлекенсем валли халӑх сӑнавӗн центрӗ ӗҫлӗ. Вӑл оперӑпа балет театрӗнче вырнаҫӗ. Унта сасӑлав лапамӗсенчи ӗҫ-хӗле е пӗр-пӗр вӑхӑтра пулса иртнӗ кӑткӑс саманта пӗтӗмпех курма май пулӗ. Ятарлӑ экрансем парти ҫыннисем, сӑнавҫӑсемпе журналистсем сӑнама пултараҫҫӗ. Суйлавра санитарипе хӑрушсӑрлӑх йӗркине те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Лапамсенче хӳтӗлев хатӗрӗсемпе перчеткесем, вируса пӗтерекен шӗвексем вырнаҫтарӗҫ. Паха опыт та вӗр-ҫӗнӗ кадрсем. Чӑваш Енри малашлӑхра медиа-классем уҫма палӑртаҫҫӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗх журналистика тытӑмне аталантарма тата ҫамрӑк калемӑстӑсем ҫитӗнтерме май памалла. Медиа-класс тытӑмӗн ӗҫне мӗнлерех йӗркелессине тӗрлӗ тӑрӑхран килнӗ специалистсем сӳтсе яврӗҫ ҫак эрнере. Республикӑра паян шкул ҫумӗнчи тата хушма пӗлӳ паракан центрсенче журналистика енӗпе ӗҫлекен кружок сахал мар. Анчах вӗсем валли методика материалӗсем ҫитмеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫакнашкал ушкӑнсенчи пултаруллӑ ачасем пӗр-пӗрин ҫинчен те пӗлмеҫҫӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче те час-часах ҫӗнӗ кадрсем ҫитменнине пула ҫивӗч лару-тӑру хуҫаланать. Ҫавӑнпа та медиа тытӑм ыйтӑвне ҫӗклесе журналистика класӗсем йӗркелес ӗҫ уйрӑмах кирлӗ пулнӑ. Пирӗн хальлӗхе шкулта медиа-класс ҫуккӑ. Анчах та ҫак енпе эпир ӗҫлесе пыма ӗнтӗ планлатпӑр, шутлатпӑр. Эп хам нумай вӑхӑт хушши шкулта ҫак енпе кружок ертсе пыратӑп. Вӑл ман ҫамрӑк журналистсен студийӗ тата радиокорреспондент. Эп ӗнтӗ... Практика енчен мӗнле ӗҫлемеллине пӗлеп. Вот мана теори кирлӗ. Эп халь паян ҫакӑнта ятарласа килтӗм ҫак теори енчен хама вӑйлатас тесе. Илемлӗ те тӗрӗс калаҫма, ҫырма пӗлни, социаллӑ тетелсенчи сайтсене ертсе пыма вӗренни паянхи пурнӑҫра кашни ҫыннах кирлӗ. Медиаклассем ҫамрӑксене професси ӑсталӑхӗпе пӗрлех ҫак тата ытти пӗлӗве те парӗҫ. Вӑл хушма пӗлӳ илекенсемшӗн те, журналистика тытӑмне ура ярса пусакансемшӗн те усӑллӑ пулӗ. Медиакласс еплерех ӗҫлессине тата вӗрентӳ программине йӗркелес ыйтусене специалистсем ҫитес вӑхӑтра вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Кӗркунне алӑкран шаккать пулин те ҫуллахи шӑрӑх кунсем парӑнма васкамаҫҫӗ. Синоптиксем ҫак кунсенче сывлӑш температури 30 градусран та ҫӳлерех хӑпарасса палӑртрӗҫ. Ҫавна май вӑрмансенче пушар тухас хӑрушлӑх пысӑк. Синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекен министерство ӗҫченӗсем пурне те сыхӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Пурӗ Раҫҫейри 20 ытла регионта хӗрлӗ автан вӑрмансене пӗтерет. Паянхи кун пирӗн республикӑра лару-тӑру лӑпкӑ пулин те тимлӗхе ҫухатмалла мар. Ҫуркуннехипе ҫуллахи тапхӑр вӑрман ӗҫченӗсемшӗн чи хӑрушӑ вӑхӑт тесе ахальтен каламаҫҫӗ. За истекший период 2021 года 2021 ҫул пуҫланнӑранпа республикӑра вӑрмансенче 13 пушар тухнӑ. 20 гектар йывӑҫ-тӗм ҫуннӑ. Пӗтӗмӗшле тӑкак 13 миллион тенкӗпе танлашать. Ку тӗлӗшпе икӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Унсӑр пуҫне типӗ курӑк ҫунтарнӑ 100 ҫынна административлӑ явап тыттарнӑ. 13 пушартан пиллӗккӗшӗ Улатӑр районӗнче алхаснӑ. Синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем кашни ҫыннах тимлӗ пулма ыйтаҫҫӗ. Хӗрлӗ автана чарма ҫӑмӑл мар. Вӑл пӗтӗмпех тӗп тӑвать. Ҫавӑнпа та типӗ те шӑрӑх ҫанталӑкра кӑвайт чӗртме юрамасть, пирус тӗпӗ те пысӑк инкек патне ҫитерме пултарнине шута илмелле. Пӗр ҫул такӑрланать, тепри вара япӑхланса пырать. Ҫакнашкал ҫивӗч ыйту тарӑхтарать Пӑрачкав тӑрӑхӗнче пурӑнакансене. Мускав, Чулхула, Хусан хулисене ҫыхӑнтаракан М-12 автомагистраль тума хутшӑнакан йывӑр тиевлӗ транспорт регионти ҫулсене шар кӑтартать. Сӑмахран, Сиявӑран Кудеиха ялне халӗ автомашинӑпа мар, ҫуран кайсан аванрах. Ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑк водительсене те, пассажирсене те хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. КАМАЗ хыҫҫӑн КАМАЗ. Ҫул тунӑ чухне ҫакнашкал картинӑна кирек ӑҫта та курма пулать. Пӗр енчен ӗҫченсене ӑнланмалла та пек, тепӗр енчен вара вӗсем хӑваракан кӑлтӑксем халӑх пӑлханӑвне ҫуратаҫҫӗ. Йывӑр тиевлӗ машинӑсем ялсене ҫыхӑнтаракан ҫулсене япӑхлатнипе ҫынсем кӑмӑлсӑр пулнине пӗрре мар пӗлтернӗ. Ҫак ҫивӗч ыйтӑва кӗске вӑхӑтра татса парас тӗлӗшпе Чӑваш Енри ҫул-йӗр хуҫалӑхӗпе транспорт министрӗ Владимир Осипов специалистсемпе пӗрле вырӑна ҫитрӗ. Руль умӗнче пынӑ чухне те вӑл кунти ҫул пахалӑхне аван туйрӗ. Достаточно много используется техники. Питӗ нумай техника ҫӳренипе ҫул хӑвӑрт япӑхланать. Ҫул мӗнле пулнине тӗрӗслеме килтӗмӗр кунта. Халӑх шухӑшне итлӗпӗр, ыйтӑва мӗнле татса памаллине палӑртӑпӑр. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен автобуссем ҫак ҫулпа ачасене шкула турттарма пуҫламалла. Унсӑр пуҫне синкерлӗ лару-тӑру сиксе тухас пулсан та ҫӑлавҫӑсем пулӑшу пама час ҫитеймӗҫ. Комисси йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне Сиявӑпа Кудеиха ялне ҫыхӑнтаракан ҫула юсаса ҫӗнетмелле. М-12 автомагистрале туса пӗтернӗ хыҫҫӑн вара техникӑна пула кӑлтӑксемпе шӑтӑксем йӗркеленнӗ ытти вырӑнти ҫулсем ҫинче те тӗплӗ юсав ирттерме палӑртаҫҫӗ. Чукун ҫул ҫинче ӗҫлекенсем чан ҫапаҫҫӗ. Унта та кунта пуйӑс айне пуласран шикленмен ҫынсем юраман вырӑнта каҫса ҫӳреҫҫӗ. Автомашина водителӗсем те йӗркене пӑсаҫҫӗ. Инкексен шутне чакарас тӗллевпе Чулхула чукун ҫул управленийӗн ӗҫченӗсем ятарлӑ акцисемпе рейдсем ирттереҫҫӗ. Эрнекунхи ҫулҫӳревре пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Чукун ҫул ҫуран ҫӳрекенсемшӗн те, водительсемшӗн те пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫавӑнпа та тимлӗхе ҫухатмалла мар, унсӑрӑн инкеке лекме пулать. Хальхинче йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсемпе чукун ҫул вокзалӗн специалисчӗсем Кӗремечке патӗнче ӗҫлерӗҫ. Машина хуҫисем пӗрре мар светофор ҫутине пӑхмасӑр йӗркене пӑснине палӑртрӗҫ. Ҫуран ҫӳрекенсен йышӗнче те кунашкаллисем тупӑнчӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн 10-мӗшӗнче шӑпах ҫак тӗлте Нива автомашина умӗнче ларакан пуйӑс умне пырса кӗнӗ. Телее, водитель аманман, машинӑна вара юсама май килмен. Пӗтӗмпе ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра чукун ҫулсем ҫинче йӗркене пӑснӑ 41 тӗслӗх палӑртнӑ. Инкексен тӗп сӑлтавӗ – тимлӗхе ҫухатни, ансат йӗркене пӑхӑнманни. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Шеверова, Павел Ракитин. 2021 ҫула Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ. Вӗсене ҫӗклеме пуҫланӑранпа кӑҫалхи юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче шӑпах 80 ҫул ҫитет. Окопсем чавма кунсерен вӑтамран 100 000 ҫын тухнӑ. 380 ҫухрӑм тӑршшӗ хӳтӗлев чиккине 3 уйӑхрах вӗҫленӗ. Тылра ӗҫленӗ паттӑрсем паян шутлӑ кӑна юлнӑ. Вӗсенчен пӗри Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ҫӗньял Пукаш ялӗнче пурӑнакан Раиса Иванова. Вӑл вӑрҫӑ ҫулӗсенче Хусан хӳтӗлев чиккине ҫӗкленӗ ҫӗре хутшӑннӑ. Ан тик мулкач малалла пӑрҫа ани аякра. Ан кӗт пӳрчӗм ыррине, ыр курасси аякра. Ҫамрӑксем ҫак юрра шӑрантарса вӑрҫа тухса кайнӑ. Тем систернӗ ӗнтӗ вӗсене ҫӗнтерӳ ансат мар пулассине, тет Раиса Иванова. Вӑл 16 ҫулта чухне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Октябрьски салинче ярмарка пыратчӗ. Халӑх питӗ нумайччӗ. Яла юланутсемпе ҫынсем килчӗҫ. Вӗсем вӑрҫӑ пуҫланнине пӗлтерчӗҫ, аса илет Раиса Ивановна. Эпир ҫул ҫитмен ҫамрӑксем малтанах мӗн пулнине ӑнланса та юлаймарӑмӑр. Кайран тӑна кӗтӗмӗр, тет кинемей. Малтанах хӗр тӑван колхозра ӗҫленӗ. Тӑшман Мускав патнелле ҫывхарнӑ май хӳтӗлев чикки чавма янӑ. Шупашкар сӑнӗпе Кошмара хушшинче чакалаттарнӑ пире. Чавма йывӑр пулчӗ-и? Ӳркенмесӗр ку апа ҫаптарнӑ, ӳркенчӗк наҫилккапа тӑпра ҫӗкеттернӗ. Унта арҫынсем шаккаса панӑ малтан. Хӗрарӑмсем эпир тӑприне анчах пуҫтарса ҫӳренӗ. Окоп чавнӑ чухне суранланнисем пит-куҫа, ал-урана тӑм илтерни час-часах пулнӑ. Ун чухне вара сипленме больницӑна ӑсатнӑ. Катнӑ чухне икӗ хӗрарӑм ҫине ҫӗр чӑмӑркки персе анчӗ. Тӑпра пырса лексе вӗсен пуҫне шӑтарнӑ. Аса илӳ ҫӑмхине малалла кустарать Раиса Ивановна. Кӑнтӑрла пирӗн унта кашни кунах вут хутса яшка пӗҫерсе ҫитернӗ. Кӑмакана эпир ял панчӑх пурӑннӑ, лайӑх пурӑннӑ. Кӑнтӑрлахи кӑмакана чукунпа умма лартсан умма ҫиме кӗнӗ. Аякра темиҫе ҫухрӑм ҫӳренисен нушталлӑ пулнӑ. Сыхлӑх чиккине чавса пӗтерсен колхозра ӗҫленӗ, вӑрман каснӑ. 1943 ҫултан Кариньял хыҫӗнче заводра ӗҫленӗ. Раиса аппа ялта сумлӑ ҫын. Хисеплесе ялта ҫапла чӗнеҫҫӗ ӑна. Ҫуралнӑ кунпа саламлама тӑван ялӗнчен кӑна мар, кӳршӗ ялсенчен те килнӗ. Ӗҫленӗ чухне телей, ӗҫре чун киленӗҫӗ пулнӑ, тет Раиса Ивановна. Окоп чавнӑ чухне тӑрӑшса ӗҫленӗ. Паттӑрла ӗҫ тесе шутлама та вӑхӑт пулман, тет кинемей. Саламлатпӑр! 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 Сывӑ ачасемпе пӗрлех кунта сусӑррисем те пӗр пекех пӗлӳ илееҫҫӗ. Шупашкарти шкулчченхи ачасен академийӗнче инклюзивлӑ меслет малта тӑрать. Унти вӗрентӳ тата пурнӑҫ йӗркипе Алена Алтухова корреспондент паллаштарать. Петь хочу я. Петь хочешь? Да. Давай пой. Что будешь петь? Облака. Давай. Облака. Белогривые. Садки. Милана шкулчченхи академине пӗрремӗш уйӑх ҫеҫ ҫӳрет-ха. Амӑшӗ Ася Антонян каласа панӑ тӑрӑх, хӗрача садике тӳрех хӑнӑхнӑ. Ытти ачасенчен ютшӑнмасӑр хутшӑнать, вылять. Сывлӑх енчен хавшак пулин те ытти ача пекех хастар та пултаруллӑ. Ася Антонян каланӑ тӑрӑх, маларах ӑна питӗ йывӑр пулнӑ. Ачана ҫуратсан чирлине пӗлсен нумай макӑрнӑ вӑл. Ку чир пирки ыйтса пӗлме ҫын ҫукран нумай информацие интернет уҫлӑхӗнче шыранӑ. Анчах вӑл тӗрӗс маррине калать. Как можно верить вот в эту информацию? Интернетри кашни информацие ӗненмелле мар. Эпӗ сӑнанӑ тӑрӑх, манӑн ача ку сӑмаха юратмастӑп пулин те йӗркеллӗ пурин пекех. Ҫуралсанах пӗрремӗш хут 2 уйӑх ҫурӑра ҫаврӑнчӗ. Пӗр ҫул ҫурӑра ҫирӗппӗн утса кайрӗ. Хӑш-пӗр ҫын калакан нимӗнле усал сӑмах та пире ҫак ҫитӗнӳсене тума чараймасть. Ася каланӑ тӑрӑх, ачасене ӑрасна тесе пайламалла мар. Кашни ҫын хӑйне майлӑ. Ача вӑл ҫуралнӑ хыҫҫӑн ырӑ та таса. Юлташӗсене чирлӗ е чирлӗ мар тесе пайламасть. Мӗнле пур, ҫапла йышӑнать. Анчах та садик тулашӗнче пурте апла мар иккен. Садике паян 104 пепке ҫӳрет. Ахаль куҫпа пӑхсан сыввипе чирлине уйӑраймӑн. Наталья Петровӑн ывӑлӗсем иккӗшӗ те кунта пӗлӳ пухаҫҫӗ. Ачасем кунта хавасласах. ҫӳреҫҫӗ. Питӗ килӗшет, мӗнле ачасене кунта пӑхаҫҫӗ, мӗнле ҫитереҫҫӗ, мӗнле вӗрентеҫҫӗ, мӗнле вӗсем пӗр-пӗринпе калаҫма вӗренеҫҫӗ. Ытти чирлӗ ачасемпе пӗрле калаҫма, вулама, пӗрле выляма. Пирӗн ачасем вара ҫавӑн пек ачасене уйӑрмаҫҫӗ, хӑйсемпе пӗр тан тесе шутлаҫҫӗ. Шкулчченхи академи хӑйӗн ятне тивӗҫлипех ҫӗклесе ҫӳрет. Ачасем кунта вокал, ӑс-хакӑл вӑййисем, ют чӗлхе, шахмат, хореографи, театр тата ытти енпе пӗлӗвне аталантарма пултараҫҫӗ. Хӑйне евӗр аталанакан ачасем вара садике тӳлевсӗрех ҫӳреме пултараҫҫӗ. Вӗсене ятарласа сывлӑха ҫирӗплетмелли хӑнӑхтарусем тутараҫҫӗ, массаж та пур. Кӑҫалхи чи паллӑ пулӑмсенчен пӗри Иван Яковлев тӑрӑшнипе ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхне тунӑранпа 150 ҫул ҫитни. Пирӗншӗн ҫакӑ калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Паллах, ӑсчахсем ҫавра ҫула халалласа тӗрлӗ пухусем ирттерӗҫ-ха, статьясем, кӗнекесем ҫырӗҫ. Сӑвӑҫсем вара чӑваш чӗлхине мухтаса ҫӗнӗ йӗркесем шӑрҫалӗҫ, вӗрентекенсем кӗҫӗн ӑрӑва тӑван сӑмах илемне туйма хӑнӑхтарса калаҫтарӗҫ, вулаттарӗҫ, ҫыртарӗҫ те. Пурте-пурте, паллах, питӗ кирлӗ япала. Пӗрремӗш букваре Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗнче хатӗрленине ахӑртнех эсир пӗлетӗр те астӑватӑр та. Ӑна тӑваканӗ Иван Яковлев ун чухне 22 ҫулта пулнӑ. Сӑмах май каласан, тӗнчипе чапа тухнӑ Чӗмпӗрти чӑваш шкулне вӑл 20 ҫулта чухнех йӗркелесе янӑ. Ҫапла вара Чӗмпӗрте пурӑнакан чӑвашсем тӑван ҫырулӑхӑн ҫӑраллӑ ҫулӗ тӗлне халӑха хӑйне евӗр парне парасшӑн. Унти хастарсем Ульяновск хулинче чӑваш алфавичӗн палӑкне лартма шутланӑ. Чӗмпӗр чӑвашӗсем кашни ҫулах пӗр-пӗр пысӑк ӗҫ тума тӑрӑшаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулсенче ку тӑрӑхсенче ҫуралса ӳснӗ ҫыравҫӑсене, ӳнер ӑстисене халалланӑ палӑксем уҫрӗҫ, чӑваш чиркӳне ӗҫлеттерсе ячӗҫ. Ҫулсеренех чӑваш йӑли-йӗркипе акатуй ирттереҫҫӗ, тӑван чӗлхепе хаҫат кӑларса тӑраҫҫӗ, шкулсенче чӑвашла вӗрентеҫҫӗ. Палӑк тенӗрен, Чӗмпӗр хули тахҫантанпа хӑйне евӗрлӗ палӑксемпе палӑрса тӑрать. Сӑмахран, унти университет умӗнче янтӑ япала кӗтекенсем валли халява палӑк лартнӑ. Ё саспаллине халалланӑ ҫӗрчӑмӑр ӗҫӗнче пӗртен-пӗр палӑк та Чӗмпӗрте вырнаҫнӑ. Часах хулан авалхи историллӗ пайӗнче чӑваш алфавитне сӑнлакан палӑк та пулӗ. Пирӗн палӑк вӑл Чӗмпӗр халӑхӗшӗн кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫейри, пӗтӗм ҫӗрчӗмӗрӗнчи чӑвашсен палӑкӗ пулса тӑрать. Чӑвашсен кӑна мар, мӗншӗн тесессӗн Чӗмпӗр облаҫӗ вӑл ытти регионсем хушшинче наци политикинче ҫӳлти шайра тӑрать. Пирӗнтен тӗслӗх илеҫҫӗ. Чӑваш ҫырулӑхне халалланӑ палӑк Чӗмпӗрте пулатех. Унӑн проектне конкурс ирттерсех хатӗрленӗ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне тӗрлӗ тӑрӑхри ҫынсем хутшӑннӑ. Тӳресем чи ӑнӑҫли тесе Чӗмпӗр енчи чӑваш ӳнерҫин Виктор Аванмарт Егоровӑн ӗҫне йышӑннӑ. Пӗтӗмӗшле илсен вӑл О саспалли кӳлепи пулса тӑрать. Кунта виҫӗ сий чӑваш тӗнче курӑмӗнче аялти ҫӗр палли, хӗвел палли тата вӗсене пӗрлештерекен ту паллӑ. Ну, виҫӗ ҫӳлти тӗнче, вӑтам тӗнче, аялти тӗнче вӑл чӑваш мифологийӗнче ӗлӗкренех пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак паллӑсем кунта пӗрле пулаҫҫӗ. Унсӑрӑн пуҫне кунта икенчен ашшӗ-амӑшӗ пулма пултараҫҫӗ. Вӗсем хушшинче амӑш, ачи. И тата ҫичӗ шӑтӑк вӑл та ӗнтӗ пӗлтерет ҫак пирӗн асамлӑ палла. Палӑка ӑҫта тата хӑҫан лартассине татса панӑпа пӗрех. Паллах, вӑл Иван Яковлев уҫнӑ Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗн картишӗнче пулӗ. Виҫисем вара ҫапларах: ҫӳллӗшӗ 2 метр, сарлакӑшӗ 2 метр ытларах. Чӑн малтанах палӑка пӑхӑртан ӑсталама шутланӑ. Анчах та кун пек хаклӑ металлран тунӑскер ҫухалма та пултарать тесе ӑна бетонран тӑвӗҫ. Малашне вара ун таврашӗнче рунӑ ҫырулӑхӗн паллисене вырнаҫтарасшӑн. Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче вӗреннӗ Константин Иванов, Федор Павлов палӑкӗсене те лартасшӑн. Паян эпир калаҫакан ҫырулӑх палӑкне хатӗрлесе вырнаҫтарма, паллах, укҫа-тенкӗ самай кирлӗ. Малтанласа шутланӑ тӑрӑх, 1 миллион та 800 пин тенкӗ. Ҫавна шута илсе чӗмпӗрсем авалхи йӑла-йӗркепе нимене йыхравлаҫҫӗ. Нухрат пухма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Иртнӗ эрнере пирӗн кӑларӑмра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та ҫак пархатарлӑ ӗҫе хаваспа хутшӑнассине пӗлтернӗччӗ. Ҫак палӑкӑн хакӗ миллион та 800 пин патнелле тӑрать. Паллах, ку енчен те пӗр ҫынна валли илсессӗн самаях пысӑк укҫа. Анчах та нумай халӑх пухӑнсассӑн. Пурне те пайласассӑн, ман шутпа, ку укҫана эпир пурте пӗрле ҫӗнтерме пултаратпӑр. Ҫак тата ҫакӑн чухлӗ укҫана пуҫтарма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа эп ҫитес эрнере хамӗнчен йышӑну илтӗмӗр те хамӑн ӗҫ укҫи пайне ҫак палӑка тума вот ярасшӑн. Ҫак кунсенче вара вӑл хӑйӗн ӗҫ укҫин пӗр пайне чӑваш ҫырулӑхӗн палӑкне тӑвас ӗҫе хывни паллӑ пулчӗ. Ман шутпа, пирӗн ентешсем айккинче тӑрса юлмаҫҫӗ, пӗтӗм хаҫат-журналсем ҫыраҫҫӗ. Растут счечӗсене эпӗ пӗлтерсе тӑмастӑп. Хаҫатра вӗсем интернетра пурте пур. Вот ниме майӗпе эпир ҫак палӑка ҫӗклесессӗн эпир чӑнах та хамӑр культурӑна юратнине, хамӑрӑн чӑвашлӑх малашлӑхне тытса упрассишӗн тӑрӑшнине кӑтартма пултаратпӑр. Эпӗ туса пӗтерейменнине эсир туса пӗтерӗр. Ку сӑмахсем Иван Яковлев вӗрентекенӗмӗр чӑваш халӑхне парса хӑварнӑ халалран. Ҫакна асра тытса пурӑнсан, ӗҫлесен пуласлӑха шанма пулать паллах. Палӑк тени вара ҫухалнӑ е вилнӗ япалана асӑнмалли вырӑн мар, паян пуррине упрама, вӑй пама хистекен паллӑ пултӑрччӗ. Алӑ ӗҫӗн ӑстисене пӗрлештерекен пуянлӑх. Пӗр уйӑх ытла ӗнтӗ Чӑваш Енри пултаруллӑ хӗрарӑмсем республика карттине тӗрлес енӗпе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак ӗҫе пур районти ӑста та хутшӑнать. Вӗсем хӑйсен тӑрӑхӗсенче хӑйне евӗрлӗ те кӑткӑс эрешсене карттӑн пӗр пайӗнче района палӑртакан вырӑнта тӗрлесе кӑтартаҫҫӗ. Ҫак ӑслӑ илеме Юлия Адюкова курса килчӗ. Авалхи вӑхӑтра пирӗн мӑн асаннесем пӗр ҫурта пуҫтарӑнса улах ларнӑ. Унта вӗсем алӑ ӗҫне те тунӑ, пӗрле апатланнӑ та. Мӗнех, ҫак йӑла-йӗрке паян та манӑҫман-ха. Сӑмахран, Етӗрне тӑрӑхӗнчи Пушкӑрт ялӗнче ҫак самантра апатланаҫҫӗ, унтан вӗсем пурте пӗрле район карттине тӗрлеме пикенеҫҫӗ. Пушкӑрт ялӗнче пурӑнакансем авалхи алӑ ӗҫӗн ӑсталӑхне ламран лама, ӑруран ӑрӑва куҫарса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та район карттине тӗрлес ӗҫе те вӗсем пысӑк йышпа пуҫӑннӑ. Кунта ҫамрӑксем те, аслисем те пур. Кам ӗҫпе, кам шухӑш-канашпа пулӑшать. Тӗррине симӗс, симӗс тӗспе нумайрах тӗрлемелле мӗнле? Симӗс тӗс паллах вӑл, ҫутҫанталӑк тӗсӗ. Ҫавӑнпа та унпа тӗрлесен илемлӗрех пулмалла. Вулавӑшра чылай ҫул тӑрӑшакан Вероника Филиппова 2003-мӗш ҫултанпах тӗрӗ ӗҫӗпе кӑсӑкланать. Пӗлтӗр вӑл «Сурпан пӗрле» акцире район ӑсталӑхне тивӗҫлӗ шайра кӑтартнӑччӗ. Хальхинче тӑван тӑрӑх карттине тӗрлеме те ӑнах шанса панӑ. Вӑл питӗ чыс тесе шутлатӑп. Пирӗн тӗрӗҫӗсен ӗҫне хакланине туятӑп. Ҫавӑнпа та вӑл ӗҫе хампа пӗрле ҫамрӑксене явӑҫтарас терӗм. Пирӗн тӑрӑхри сурпан тӗрисене ытларах ҫак карта ҫине вырнаҫтарса илемлетсе кӑтартасшӑн. Пирӗн тӑрӑхра мӗнле тӗрӗсемпе, мӗнле тӗссемпе усӑ курса тӗрленӗ ӗлӗк, ҫав тӗссене усӑ курса, узорсене усӑ курса тӗрлесшӗн. Тӗрӗ тӗрлесси вӑл кӑткӑс ӗҫ. Йӗппе-ҫиппе район карттине сӑнарласси чунра пысӑк яваплӑх та ҫуратать. Ҫавӑнпа та ҫак пӗлтерӗшлӗ ӗҫ мӗнлерех пынине ялти ӑста тӗрӗҫӗ 75 ҫулхи Ольга Петровна та сӑнасах тӑрать. Район карттине тӗрлесси вӑл ҫӗнӗ ӗҫ. Ӑна нихҫан та пирӗн пурнӑҫра пулман. Мӗншӗн тесессӗн чӗрӗ тӗрлесе ӑна ҫутатса парасси хамӑн район ӗҫне вӑл тивӗҫлӗ ӗҫ тесе шутлатӑп. Кайӑк ӗрчететпӗр, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчететпӗр. Ҫавсене пурне те йӗркепе-йӗркепе тӗрлесе кӑтартсан лайӑхчӗ терӗм. Мӗншӗн тесен тӗрленӗ ҫӗрте тӗрӗре ҫав чӗрчунсем, кайӑксем, тыр пӗрчисем веҫех пур. Район карттине тӗрлени йӑла-йӗркесене упраса хӑварма пулӑшнипе пӗрлех чӑваш тӗррине аталантарма та пулӑшать. Ҫак пуян ӑсталӑха ҫамрӑксем те ӑша хывма ӑнтӑлаҫҫӗ. Вӗсем те пӗлтерӗшлӗ ӗҫре хӑйсен йӗрне хӑвараҫҫӗ. Эпӗ пӗрремӗш класра тӗрлеме пуҫланӑ. Мана Вероника Михайловна вӗрентнӗ. Мана питӗ килӗшет тӗрлеме. Районти ӑстаҫӑсем ӗҫсене авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗ тӗлне вӗҫлемелле. Унтан татӑксене пӗрлештерсе пӗр пир калӑплӗҫ. Вӑл Чӑваш Республикин эрешленӗ иккӗмӗш картти пулӗ. Пӗрремӗшне ӑстасем 1937-мӗш ҫултах тӗрленӗ пулнӑ. Ӑна хӑй вӑхӑтӗнче Мускавра кӑтартнӑ. 11 маҫтӑр тӗрленӗ ун чухне. Халь ӗнтӗ кашни районтан пӗрер е икшер маҫтӑр тӗрлесен вӑл 21 районтан вӑл 40 ҫынна яхӑн пулма пултарать. Ҫак ҫынсен ячӗсем историне кӗрсе юлмалла тейӗпӗр. Тӗрлӗ район ӑстисен пӗрлехи ӗҫне сумлӑ уявра чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче пахалама пулӗ. Вӑл Чӑваш тӗррин музейӗнче хисеплӗ вырӑнта упранӗ. Канаш районӗнчи Сухайкасси ялӗ, паллах, ҫак асӑннӑ карта ҫинче пулма та, пулмасса та пултарать. Музей пек. Ҫапларах хак парать халӑх ҫӗнӗ чарӑну вырӑнне. Шӑпах вӗсен ял тӑрӑхӗнче республикӑри ял территорийӗсенчи пӗрремӗш ӑслӑ чарӑну хута кайнӑ. Вӑл хӗвел батарейисемпе ӗҫлет. Ҫӗнӗлӗхӗн ырлӑхне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗрӗслерӗ. Урамра хӗртсе хӗвел пӑхать-и е ҫумӑр ҫӑвать-и, ӑслӑ чарӑну пулӑшнипе халӗ транспорта хӑтлӑ та меллӗ вырӑнта кӗтме май пур. Сӑмахран, кунта телефона зарядка ҫине лартма та е пӗр-пӗр кӗнеке вулама та пулать. Кӗтме йывӑр тени пачах та Сухайкассинчи чарӑну лапамӗнче тӑракансем валли мар. Автобус киличченхи вӑхӑт кунта сисӗнмесӗр иртет. Ача-пӑча ӳкерчӗк сӑнарласа пӗветме пултарать пулсан, ҫамрӑксемпе аслисем литература тӗнчипе киленме е Wi-Fi урлӑ интернет уҫлӑхне кӗме пултараҫҫӗ. Чарӑну павильонӗнче ҫулла кондиционер ӗҫлет, хӗлле вара ӑшӑту тытӑмӗ те пулӗ. Ҫӗнӗлӗхе ял халӑхӗ ырлать, анчах пурте хӑнӑхса ӗлкӗреймен-ха. Транспорта малтанхи вырӑнта кӗтекенсем те пур. Питӗ илемлӗ, лайӑх. Эсир кӗрсе курман унта? Ҫук, кӗрсе курман. Халь пӗрремӗш раз курап та кӗме те вӑтанап унта халь. Питӗ чаплӑ, питӗ лайӑх. О, савӑнатпӑр уншӑн. Питӗ кирлӗ. Эпир питӗ хавас. Эпир унта тытса пӑхнӑ, кӗрсе курнӑ. Питӗ лайӑх, кӑмӑллӑ. Ӑслӑ чарӑнӑва халӑх пуҫарӑвӗпе лартнӑ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ организаци ертӳҫисем те ӗҫре кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерме пулӑшнӑ. Ҫак пӗтӗм япаласем халӑх валли, вӗсен пурнӑҫне, вӗсен ҫак автобус кӗтнӗ вӑхӑтне ҫӑмӑллатасси ӗнтӗ. Ну, ку чарӑну остановкинчен ҫынсем пирӗн ытларах ҫӳреҫ Канаша, ку хула маршручӗ ҫӳрет кунта. То есть пурте ӗҫе каяҫ, шкула каяҫ, кунта пирӗн халь асфальт сарас пӗт. Уже ҫак эрнерех подрядчик ӗҫе тытӑнма шантарать. Ку эрнере ҫӗнӗ асфальт пуласса шанатпӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра транспорт кӗтмелли пӳлӗмре ҫӗнӗ ӑслӑ блок та ӗҫлеме пуҫламалла. Ун тӑрӑх пассажирсем автобус ӑҫта чарӑнса тӑнине, кирлӗ вырӑна миҫере ҫитессине пӗлӗҫ. Малашлӑхра ку енӗпе ятарлӑ хушӑма та ҫыхӑнтарма палӑртаҫҫӗ. Вӑл пулӑшнипе кӗтекенсем телефон урлӑ та транспорта сӑнаса тӑма пултарӗҫ. Чӑваш Ен статистика комитечӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал республикӑран куҫса каякансен йышӗ ӳснӗ. Ҫур ҫулта ҫеҫ 215 ҫын чикӗ леш енне тӗпленме ҫул тытнӑ. Ялсенчен хулана тухса кайма кӑмӑл тунисен шучӗ те 2000 яхӑн. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫак кӑтарту икӗ хута яхӑн ӳснӗ. Паян ӑҫта пурӑнма лайӑхрах тата Чӑваш Ен ҫыннисем урӑх ҫӗршыва хулана куҫса каясси пирки мӗн шухӑшлаҫҫӗ? Ҫакна эпир Шупашкар урамӗсенчи ҫынсенчен ыйтса пӗлтӗмӗр. Мана питӗ килӗшет Чӑваш Республикинче пурӑнма. Сире кунта мӗн килӗшет ытларах? Тавралӑх. Вӑрмансем хамӑр ял. Пурнӑҫра пурне те пӗлес килет, интереслӗрех пултӑр, чтобы пӗр вырӑнта тӑмалла мар. В данный момент халь, допустим, ман кун пек погодӑпа море патне ҫумрех каяс килет. Шыв хӗрне. Чӑваш Республикинче вӑрмансем, пирӗн хамӑр ял тӑрӑхӗ килӗшет. Питӗ килӗшет. Сире кунта мӗн ытларах килӗшет? Заливра гулять тума, хулара пурӑнап эп. Сире хотя хӑҫан та пулсан урӑх хулана куҫса каяс шухӑшсем пулнӑ-и? Эп хуларах пурӑнап. Урӑх хулана? А урӑх ҫук. Кунтах килӗшет. Иртнӗ кунсенчи уявсене аса илтӗмӗр пулсан, епле-ха панулми сӑпасне манса хӑварӑн. Ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗнче православи тӗнне тытса пыракансем Турӑ ҫуталнӑ куна паллӑ турӗҫ. Ӑна мӗн авалтан пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫакӑ йӑлтах Турӑ пилленипе панӑ пурлӑх пулнине ӗненнӗ ҫынсем. Малашне сӗтел улма-ҫырлапа пуян пултӑр тесе пил ыйтнӑ. Ҫак ҫимӗҫе ҫыртнӑ чухне те уявра вӑрттӑн ӗмӗт пирки шухӑшланӑ. Вӑл пурнӑҫланасса ӗненнӗ. Панулми уявӗпе ҫыхӑннӑ сӑнавсем паянхи кун та упранаҫҫӗ. Сӑпас хыҫҫӑн ҫу кунӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ, каҫсем вара сиврех те сиврех пулса пыраҫҫӗ. Ҫак вырсарникун ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пӗтӗм ҫӗршыв Раҫҫей патшалӑхӗн ялавӗн кунне паллӑ тӑвать. Ӑна 1991 ҫулта РСФСР Аслӑ Канашӗ йышӑну тусах ҫирӗплетнӗ. Шурӑ, кӑвак, хӗрлӗ тӗссемпе мӑнаҫлӑн вӗлкӗршекен Раҫҫей ялавне паян, паллах, тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Вӑл патшалӑх символӗ ҫеҫ мар, халӑх историне кӑтартакан пуянлӑх та. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫак кун Чӑваш Енре те тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре иртӗ. Раҫҫей Федерацийӗн ялавӗ кунӗ, паллах, пирӗншӗн питӗ паллӑ кун. Мӗншӗн тесессӗн ҫак ялав пирӗн патшалӑх символӗ пулса тӑнӑ май унчченхи пурнӑҫра пулнӑ пулӑмсене, пирӗн халӑхӑн, тӗрлӗ халӑхӑн героизмне туйса илсе хавхаланса малалла хастаррӑн утма май парать. 470 ҫул каялла чӑваш халӑхӗ хӑй кӑмӑлӗпе Раҫҫей импери шутне кӗнӗ. Ҫак ҫулсенче яланах чӑваш халӑхӗ ҫӗршывра тӗрлӗ самантсенче пӗтӗм халӑхӑн ҫемйинче питӗ паллӑ вырӑн йышӑнса хӑйӗн тӳпине питӗ хастаррӑн хурса пынӑ. Пӗр-пӗрне ӑнланса, ырӑ сунса пурӑннине мӗнех ҫитейтӗр. Кил-йышра та, ял-хулара та, ҫӗршывра та. Уявпа саламлатпӑр сире. Канмалли кунсене усӑллӑ ирттерӗр. Ҫакӑнпа вара паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Халӗ хӗсӗрӗмпе сывпуллашатпӑр. Тепӗр тӗл пуличчен чипер юлӑр.